Mipite ho, nadam dam nai mo, tuni hi audio video khat hin kan bol nom in. Ajeh chu seilou ding tile nom theilou thil tamtah um in, thil pohgih khat kipo dan in um in, chua chu tunia hi chomcha jongle video hung kisem katapon, ajeh chu nahetsoh kei diu hin thil ahitheilou neo neo um jeh a video kisem lou hin, hijongle tunia hi pohnatna jal a ti ding mai in tin, neo khat kahin sem, chomcha khat kahin sem nom in, Pastor, Reverend ho eimollimsan uvin, kilhaso tan, amaho hi Pathen chate jong ahiuvin, noma choldo mai tauvin tin, leiset gentheina thohnau kichai a tua hi nopsahna gam a um tauvin. Amaho hung ni hung di ding ajan hin kihoumna lang jong hi koi pen vang kisei thei pon, milong chu ahi jeng uvin. Kimix lam, kimix lam chu atheng tah kisei thei pon, ginmo chu ahin, kihoumna gal mol a chung, mol chunga hin jan ahin eikimusah uvin, amaho hi kaboipi uvin, keihon jong jan imu louvin, jan a gache jeng ding chu la ahithei behseh pon, ahivang umchan u chu chunga konin kave uvin. Mi ni mi thum ho chu kimu jin, atamjo hi thingnoi a um jeh uvin akimu thei ji pon, hiti chun akihom tel uvin, ti chu amaho jong chu ilanga chun eichan u ham, ipi bol ham kihe pon, amaho jong khovah dih chet uvin, keihon ti chun khovah dih chet in kajui uvin kave uvin. Hilang chu kaboipi uvin, tia kaboipi lai uvin jingkah langa hin keiho jong angaima banga atoudoh dinga, lampi veng dinga kahung kikhindoh kit u hin, kahung kikhindoh uva hin, gelphah lou beh, keihon jong katou phah lou nau lam beh langa, keiho gadel dinga jong hithei behseh lou jeh chu muntin pal ngai, mun khat ahin, lang peh gamla, agamla thou lheh jengin, amun jong chu hetsoh kei diu hin. Langa khun keiho jong hi kaumnau mun lang getna hi kahung suh panpan ahiuvin. Gakichol uvin, gakichol gatou uvin. Che ding ho, lampi veng ding ho jong kipatdoh uvin. Amun hi alhung panpan, lhung jong lhung jep lou lai ti diu hin, lhung pan ti diu hin, lhung jep nai pon, athu ja lou vang, athu kija langa vang lhung tauvin. Ahile thu hung kija tan, anopmo lheh jengin. Keiho pohna, keiho umna vel nai lam che le vang chun gadel jeng thei hin, athu a kidel thei pon, athu a chun lamkai lang hon sol thei thei sol uvin, boipi thei thei kiboipi in, chuni chun thil tamtah asoh in, ahivangin hin seida jing kating, ajeh chu nahetsoh kei, thil sohse nahetsoh kei diu hin, ama milong hon jong eiho jong gari khat le ni ho nakham den thu chu nahetsoh kei diu hin, chilang chu ha seida tang kating, mo a mi tamtah in hetthem lou jeh a gamtin hin sei um jeh a chu. Hinge, Pastor Reverend ho kana huh jou lou ho chu kaki oimo tho uve, keiho jong kanopmo kasa lheh uve. It jong ka it lheh uve, keiho jong ahung niuva, hoitah kichibai a taona imanpeh u chu ahin, ahung kile langin vang kakimuto jou tapouve, pohnat um lheh jenge. Amaho boina toh keiho umna hi, ukeng ni ho, milong ho kipalpah ahin, lampi kha jeh a chun hung thei tapouvin, akisukha jong, mache ding la hithei lou, nungche ding la hithei lou, ti dinmun khu ahi phatna chu. Keiho jong vang chu, ti tua medical langa lamkai pa video khat na seitan, aman jong aseiyin. Keiho langa jong phone ho hungin, hiti tin phai langa eipo tauve, ti ho thu hung umin, keiho chun kalunghang lheh uvin, iti tah na phai lang thu, phai langa napoh got na te jong, lamkai ho chu anom hih uvin, acha chun line ala le le uvin ahile. Sepai ho chun keihon mopo nauvinge, khat langa che ding la thei pon, khat langa che ding thei pon, achi hi ti eikoi uva le ilhaso diu hi, chuphat na chu nangho dong lou a ti chu kana poh jing hi, keihon boipi nauvinge, keihon risk la nauvinge ti phat na chu. Kilungmong, lungmong tabang nga chu ahivanga chu ilung kichol deh lou ahin. Tia chu apoh lhah uva, alam aphai a kona chu mun chom lang, Dimapur langa apohdoh paipai u hile akilomin. Hiche ahethem lou tamtah in jat jat hin sei a umin, phai lama Pu Thadou Kuki tia mi sumin sinom, eiho kikah la boina semnom tamtah ana umin. Chu hi hethem diu, chu hi mo seisei lou diu, amun a atong a ijao lou a le sei banga. News ho media hung mo tahsan san lou diu hi. Meilhon jong, eiho le eiho kibol dan in sei kit uvin ti ho jong hi. Mo tahsan san lou ding, eiho jong social media a ilhahsam jiu jong hintin, eiho hi ihat jou pouvin. Ipi chu hitale. Ache chu ahi ahitan, tua hi, aban hi, aban hung dungjuia chu kigo di ahi jengin. Eiho, media sei lele a, no koma kasei lou man uva chu. Hiti khat ti, ti ho chu mo sei sei hin lang, mo eo eo a, mo pen pen social media hi mo pen pen a, mi suhlungnatna, mi suhlungneo kiti ho hi aum nom in chia chu bol hih beh uvin lang. Abol dinga lom, lamkai in lunggel, ichana lunggel sena, lou ijat a sena, boi u ham ti ho hi. Keihon neokhat kamu pha u hin. Ina um a, comment sim a, social media news ve a, mo eo eo hen, imacha namu pha lou, imacha nahet pha lou hi. Thil kibol jouse, namin a namu jouse chu, adih soh kei ding ahi dih poi, asung lang thu jong ipi um ham ti chu, nangho het jong chu angai poi, he jong leu chun aphatchomna ding um pon, ajeh chu atong lou chun, he hih jong leu chun darkar lou hi, thengpen a sei dinga. Cha hi mo eo eo kiti ho bol pou tin, Milong gamsunga eiho sopi ho aum in, amaho jeh jeh a jong hi ikhut keng kikan tabang tai ma jong hi hinkho kimang hin. Chuteng le hi het ding uva kadeisah khat chu nam sepai ho ahin, hoilai muna um nam sepai ho jongle lungneo pou tin, chuteng a hile amaho idea hi ka hoitah a ivetna hile Meitei nat nin akimu in, amaho hi Meitei toh ukeng ni langa hi, alungthim se ti ding mai tan tin aphalou hi themkhat um in, hiche hin Meitei toh kiboi thei lou phat uva hi itile eiho hi suhminset thei ham, suhboi thei ham, eimuda tenten ho hin itile, Zeliangrong Rongmei ho toh hin suhto a, suhto teitei ding, chuteng le Naga hi kipumkhat dem ti hi angaito lai tah hin Naga sung jong aboi a boi, amaho kipumkhat thei lou, aboi a boi ahi uve. Amaho jong chia kipumkhatna thei ding uva hi gal hi angaichat u tabang tai ma hung um in chia hi. Eihon jong, highway dunga amahon milham chunga engset khanset bol jong leu vang, eiho Christian chate hiuvin, Christian dihtah hiuvin, hiche igel phat kit uva thil itoh ding tenga jongle toh dinga lom Christian kahi kiti jongle, hitia thisan, isopi thisan long vang chu kive jou dih lou ahi. Pathen in jong eipanpi mai uvin tin, ipi dia chu kium thim dih ding ham jongle, eiho vang alam lou behseh a mi bol vang ahi, kadei pon. Chua kahin seinom khat chu ahile, ibol khel uva ahile amaho lungthim, amaho plan gon hi isuhbulhit kha diuvin aumin. Chua akoi koi hi tahtah jongle themkhat chingthei utin, amaho hi plan hi suhbulhit louna dinga hi mi themkhat vang chingthei tah a itoh ngai u ahi ti hi kasei hin tin, jole imacha nabol pouve ti gamtin nasei kha ding vang chu asei dinga lha seng nasei pan u tai jong nasei nom nom sei uvin, ahivang ahithei a le vang mi suhlungneona, mi khat le khat kitomona, sagu sei kiti vang hi bol hih beh uvin lang. Amuna atonga nam natohna a najao lou uva ahile lungset tah a katao tho ahi. Comment dung, Facebook dunga na sentiment toh kha manin thumo sei sei hih uvin. Khatvei nachilval lha uvin lang, one, two, three jong six gei beh sim go uvin lang. Chuteng a le nathusei chu hi ding hinam ti jong hi Pathen geltoh chet uvin lang, hin sei jiuvin. Ajeh chu nahin bol, comment ho nahin bol ji teng, ipi ipi gamtin nahin sei ji teng uva le natong khat jong nasuh thaset thei dinmun um jeh a chu. Eiho jong kilungkhat popo ute, kilungkhat popo utin, lamkai thusei ngai popo utin, lamkai in ipi gon ham, lamkai jong eiho langa, eiho mi mama hi, amaho jong lhoh seng tah, lhoh natah a natong ahiuvin, hijeh a chu koi lamkai kiti poupoi. Lamkai chu abona, lamkai chu apha chamkim jong sei dih poi, mihem iphatmona, iphatna um cheh ahin, hijeh a hi inatoh, natohna kijapi toh a, min thil hi sao tah a gel hin, keiho jong nampi kapohnat u ahipoi, pohnat lou u ahipoi, kipana soh kei ahi. Ajeh chu thil khat ibol teng ahile thil khat sukha thei, eiho a dinga minus point che thei thil um ji teng ahile kimotoh thei ji lou ahi. Pate ho chun eihon ipunauvin, pate ho ipunauvin, eidalhah u chu ipunauve hinge, mi jousen kipuna soh kei e, eimi seh seh ahipoi. Ama hejousen pohnat soh kei ahi. Amaho Pathen chate ahiuvin, eihon leiset a kidei kingai lheh jongle amaho hi nomsa tah a vangam a um ahiuvin, amaho in mi tamtah gari ijat ham khat a hung kipo tahsan lou, Pathen helou lai dimset hung kipo ho ahuhdoh uva, amaho jong Pathen hetna nei mai uvin tin, amaho hin mi ijat ham khat lhagao mangthai ding tamtah ahuhdoh u ahi ti isuhmil lou diu. Langkhat a kilhase lheh jongle, amaho Pathen in akipuito nau kipapi, langkhat a sei le kipapi umtah khat ahiuvin pate ho hi. Amaho hi nomsa jo ahitauvin, eiho hi genthei nalai ding ahiuvin, amaho nomsa ding ahiuvin. Agenthei nalai ding ho hi kilungset utin. Hapan a ipan diu, kasei banga chu social media thuse hoa mo seisei pou te, hetto louva mo sei pou, mo seisei pou te ti kahetsah nom hin. Cheng le chingthei tah a mi gam a um jong hi themkhat bol da jeng utin, tua hi nom le da leu hen. Eiho hi gal ihin nei diu dinmun in umin, ajeh chu Milong toh Meitei kivom themkhat hin eiho hi kinahdoh pi teitei ding thil agon jeh uva hi amaho lunggel hi guilhung dingin aumin. Hijeh a chu eiho jong chingthei tah a i umna uva hi taona toh tho a ipan diu. Akap thei in akap diu, abol thei in in bol thotho diu hijeh in lungneo pou te, taona in ha nei nei utin, galjona koimacha gal dei kium pon, koimacha boina kidei um pon, ijeh cha toh kium nom soh a, kium nom soh kei a, nom tah a kilhanom ahi. Koimacha hilai a gamla a thousi vaibong la koima genthei thoh nom kium lou ahi. Ahivang dinmun in atoh lou teng le, nampi ding ahipou le tia hi kipang ji ahin. Khat le ni set jeh a mi jouse ngoh kiti jong bol pou tin. Hichun taona toh thon pang tin, insunga nu nao chapang, naji nachate na um thei uva, nanu napa toh na um thei uva le, nanu napa boipi uvin lang, naji nacha boipi uvin lang, social media lang ha boipi hih uvin lang, na umkhom, na dam lai uva, na kikoito uva, na nehkhom thei lai seuvin, kingailu tah in um uvin lang. Aumlou ho hin, a value kihe ahin na, nu pa toh kiumkhom talou, ji cha toh kiumkhom lou, lungmong kiumkhom lou, kiumkhom thei lou hin, a value kihe a, kingaicha vang hithei lou ahi. Hichea chu umkhom ho beh in, hiche hi gelkhoh uvin lang, naji nacha boipi uvin lang, nanu napa boipi uvin lang, kilungset kingailu uvin lang, taona toh tho in, kingailu tah in pang utin, insung ahung dih teng le, nampi sung ahung dih dih in, hiche in, kilungtoh tah in pang ute ti deisahna chu, audio video neo khat kahin bol hin, seikhel um a le kingaidam utin, kilungkhatna joh in pankhom thei chan in pangkhom jou te, masang hinkho ding taona nei ute. Thil vang hi ahung hoi dingin vang tahsan um pon, hijeh chun taona in pangdet jing ute ti chu achaina kahin sei tin, damsel sel utin, Pathen in eipanpi mai uhen, Kuki nampi damsot hen.